สวัสดีครับวิชั่นมานาตอนที่8แล้วนะครับไปตามหาฮิน่าในปราสาทผิดทางโอเคครับเดี๋ยวเราไปหาฮิน่ากันแล้วเราก็มาถึงอยู่ในข้างในเหรอข้างในข้างนอกวะโอเคอยู่ตรงนี้ถูกต้องพี่มาเร็วน้อง Her room's gotta be around here, right? There's someone there. นั่นไงเจอเร็ว What's Val up to, I wonder? พี่ว่าเมื่อไหร่จะมาแรงเยอะชิบหาย Hina, it's just me. นี่ฉันเองว้าว I figured you might be lonely, so I wanted to check and make sure everything's okay. Oh, you thought I was the lonely one? But you weren't lonely at all, right? No, of course not. In fact, I was busy making plans for the trip. กำลังวางแผนเที่ยวอยู่ The picture of Soul Guard preparedness. That's right. ใช่เร็วหวานกันจริงคนนี้มันจะสมหวังป่าวะล้นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย Joking aside, I realized I'm more weak-willed than I thought. Hina? If I'm being completely honest, ฮินน่าไม่ใช่ฮินน่า Scared of what? กลัวอะไรล่ะ completing my duty as the Alm and sacrificing my จบ soul. ภารกิจแล้วก็เหมือนต้อง It's terrifying. เสียสละวิญญาณ When we set out on this journey, I hadn't really thought about the consequences of becoming the Alm, of what I'd really be giving up. I never questioned my role เหมือน before. ว่าจบหน้าที่ It's เนี้ยแบบ ingrained in จะ our ต้องตายอย่างเงี้ย traditions, นะ after all. Our purpose in this world has always been to continue our way of life. The Alms are how we protect เพื่อ the ให้โลกได้ไป future. ต่อ But เลยต้อง now, ปก after ป้องอนาคต traveling to all these exotic locations and meeting so many different people, both good and bad, การเดินทางนี้ก็เจอทั้งคนดีและคนไม่ดีก็เป็นเรื่องปกติเนาะคนบนโลกนี้ที่มันจะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่จัดการเองไม่ต้องห่วงนะฮินนะ never mind. I'm probably overthinking it. ท่านนี่สักจวบอ้าวใครปลาลูกอมมาขัดวะ ไอโอเลี้ยง What's up? Oren! มาวัดซับอะไรมึง Sorry for eavesdropping. ขอโทษ Can ที I ask, if you two could be together forever, would you continue living your lives as you are now until you both ห grow นู old จะหาม and ดันโอ gray? คารมาสอด If you never want to let each other go, I can make that happen. I can show you a future free of the alms sacrifice. If you trust me, come to the pier by the market before sunrise. I'll be waiting. ลุงเช้าไปหามันที่ตลาดมันกำลังรอมันจะรอจะทำให้เขาเรียกอะไรร่างทรงไม่ต้องเสียสละตัวเองเหมือนกับที่น่าจะที่แฟนมันโดน No more alms. Do you think a future without จะเป็นไปได้เหรอ sacrifices ที่อ is นาคต possible? อามจะไม่ต้องเสียสละ But what'll happen to us and our mission? นั่นก็คืองานของเรา I want to hear what Oren has to say. ได้ยิน Hina? ที่โอเลี้ยงมันพูด Okay, let's go talk to Oren. ไปหาโอเลนไอโอเลนมันจะมีพลิกอะไรไหมเนี่ยตอนจบไม่ใช่ว่าเศร้านะตายหากันหมดเนี่ยโอ้เฮ้ย Do you remember when we were kids and I got hopelessly lost just outside of the village? Oh, จำสัญ yeah. ญาได้ไหม Once I noticed you were เดินทาง gone, มา I ran out to search for you. When I found you, you were crying, which เธอร้อง made ไห้ me อยู่ cry. We left without telling anybody.
Do you think we should have included the rest of the group in this? They're alms too. True, but it's already late. And I know that Karina, for one, was exploring the palace from top to bottom. I bet she's fast asleep by now. Also, คาริน่าเดิน I ทัวร์อ get ยู่ the ในวัง feeling that everyone else has already come to terms with their role as alms. มาโดยไม่บอกใคร I กลัวคนจะ I ตาม just หา can't. I don't want to have to give all of this up. I want to keep living my life. And now that I've realized that, I know that what I really want is to stay here and keep making memories with you, Val. อยากจะอยู่นี้เพื่อ It's silly, สร้างความทรง but จำกับ I นาย don't want the others to see how selfish I've become, how unworthy I am to be an alm. แต่นั่น Don't ก็ say เป็นหน้า that. ที่ของ You อา are ร์ม personally chosen by an elemental spirit. You'll make a เหมือนรู้ fantastic ตัวว่าจะ almfire. มีการเสียสละก็เลย Thanks, Val. พูดอย่างนี้ That does actually make me feel better. อืม You're not the only รู้ selfish สึกดี one. ขึ้นมากเลย I wish I could keep traveling with you forever. จะหาว่าเป็นการเห็นแก่ตัวนะสิ่งที่ว่า Anywhere อาร์มจะไม่เสียส and ละ everywhere. But I don't know how much stock we can put in Oren's plan. If there's no other choice, I think it's our duty to see this pilgrimage through. Agreed. I accepted the title, and I will do what needs to be done. But I'd like to know our options first. You know, you're a pretty good soul guard, Val. โอ้เป็นโซกาที่เยี่ยมเลย เอาวะ I ลอง was ไปกัน scared to talk ลองไป about ก่อน how I was feeling. ตายไม่ตายเดี๋ยวค่อย I ว่า thought กัน maybe the เรื่องนั้น others, or even ให้มัน you, ถึงเวลา Val, ก่อนเดี๋ยวค่อยหาทาง might be แก้ disappointed in me. Hina, อาจจะไม่ nothing ต้อง you say มี would ใคร ever ตาย make ก็ me ได้ think อาจ less จะ of ไม่ต้องมี you. ใครเสีย And ส I ละ know the rest of the convoy feels the same. They'd listen to what you have to say. You're right. I'll talk to everyone when we get back. But first, we gotta hear Oren out. ไปหาไอโอเลี้ยงก่อนรู้เอาเฮ้ยไอ้เชี่ยไหนเนี่ยทางขึ้นโอเคอยู่นี่พอดีตัดเข้าฉากไปเลย Good. You're willing to take a chance on me. มาตามนัดแล้ว We want to hear you out at least. What is it that you plan to do? อยากจะรู้แผน How ที่ can you make it พูดเอา so ไว้ that alms aren't needed? Won't Well, the I'm gonna world say fall to Salah. ruin if the alms don't sacrifice their souls to the mana tree and replenish the depleted mana power? It won't. I'm going to change the unjust laws of fate that rule this world of ours. I can fix it all, and the world will be better for it. For people like Hina and Liza. Liza? You mean like Liza? ไลซ่า It figures you'd know her. She was a soul guard from Tiania like you. เขาเป็นโซการเหมือน After กัน she completed จา her กที mission, เนีย we settled down together. รู้จักจบ She's ภาร the กิ love จ of my life. เป็นคนรัก We heard she got married, but didn't know who her partner was. Is she okay? Where is she? อยู่ไหนล่ะ แข็ง She's ไปแล้วจ้ะ around. Still in Guju, actually. 4 years ago, she was named the Alm of Earth. Liza became an alm? But didn't disaster befall Guju? ก็เกิดอะไรขึ้น Just ที่ because กุ the จู village was destroyed จู doesn't mean everyone was lost. But living on the edge of a knife, waiting for fate to strike you down is no life at all. I need your help to change this world for good. ช่วยเปลี่ยนโลกนี้ So, why ask the two of us? แล้วทำไมต้องมาทำเราทั้งสองคน Any ล่ะ alm would be fine, but I don't know. When I look at you two, I see a lot of me and Liza in you. เจ้าสองคนก็เหมือนข้า No. กับไลซ่า Need you both to help me. ที่อยากจะช่วยทั้งสอง What do you say? Want to change the world? จะเปลี่ยนโลกกันไหม I want to see the future that Val and Iอยากจะ can เห็น make อนาคต together. Sounds like I'm at your service, Oren. I knew I could count on the pair of you. Hop aboard and เดี๋ยว let me ก็ show มี you what I ก็ found. คำตอบเดียวกันแหละคือไม่อยากสูญเสียคนรักดูดิเราจะช่วยได้ไหม
ไปไหนวะ Did something happen to Liza and Guchu? These days, she has a hard time moving. And it seems that she's still considered the alm of our village, even after all these years. But I just can't let her go to the mana tree. Where are you taking us? A small island with a place called Rainus Shrine, where we can perform the ritual. เกาะเล็กๆ เรียกว่าเล What กินุส ritual? It's a ritual that allows another person to borrow the life energy of an alm. That sounds dangerous. Will this ritual ให้ hurt ยืมพ Hina ลัง in any นะ way? Everything will work out. Using the power of a person chosen by the elementals, I can make it so the alms won't have to sacrifice themselves, just like in the past. Oh, you mentioned something about that on the prim. Is that why you're traveling the world right now? Yep, I've been searching everywhere for a way to fix things. I'd be willing to do just about anything as long as it's for Liza. And that's how I happened upon the two of you. What's that? That is Rainus Shrine. It was built back in the time of Fadiel to honor the elementals and give thanks to the spirits. The elemental spirits are more in tune with things like this altar, so it's a good place to perform this ritual. I'm gonna head straight for the altar and get things set up. The terrain is a bit tricky here, so watch your สถาน step. ที่ทำพิธีกรรมเรนัสชายเอาละมันจะไปเตรียม Careful, ให้ Hina. เราก่อน It really is hard to keep your Grab them, footing eh? here. Thanks, ไม่ Val. ได้ละไปเถอะ Such a mysterious place we've found ourselves in. Each breath of air feels so crisp and clean. The breeze is nice too. Val, I figured out what I really want. I want to go back to Tiania. With you. I want to hear the rumbles of our volcano as we go about our lives. Smiling, laughing, enjoying each other. Is อยากมีความสุข that กับนายอยากกลับไปพร้อมกัน selfish of me? Hina, of course. ดูเห็นแก่ตัวไปไหมมันก็ไม่อยากโอ้ผลึก Let's get started. Go stand in the center of the altar. Hina, good luck. ขอให้โชค Not so ดี fast. You too, Val. What? Me? This ritual allows someone to borrow another's life force, remember? Hina needs your support physically to hold her up. I'd rather you were with me anyway, Val. Please. Well, okay. ไอ้นี่มันหลอกใช้เปล่าวันเนี้ยมันดูไม่จริงใจเลยวะ Is it weird that standing up here makes me nervous? Yeah, it's weird. I'm not nervous. I'm with you. And ไม่ we'll กลัว be หรอก together ถ้าอยู่กับนาย from here on out. Lam ratila kon yuila โอมมาละอมยุยนาม Fonil zara seki shakri fukri jadila rotola Fukri zula jakira kadiro. Hang on. Yula shuzra pula vela. ไอโอเลี้ยงเล่นกูแล้วท่าทาง Oren, what are you doing? This feels like นั่นไงโอเลี้ยงเล่นอะไรเนี่ยอัญเชิญ You've got it, Val. ท่าหินมืด This ritual is actually used to draw out the abilities of people with particular powers. In other words, you, Val, can reduce living things to their essence. นั่น Their ไง core stones. into what? When Liza told me about this little boy from her village who could crystallize monsters, I figured she was kidding. It sounded like a silly myth. But once I saw you in action,
I realized you might be the answer I've been searching for. All I needed was the ritual in order to use your powers. And now, I'll have the core stone of an alm. With it, I'll be one step closer to accomplishing what I set out to do. Hina! เรียกฮีน่านี่หว่ามันฮินน่าฮีน่ามันเป็นจังไดอะไรวะ You're coming with me to Elusia Isle. Elusia Isle. Oren, this isn't. We didn't want this. You said we could be together. นายบอกว่า We trusted เรา you. ทั้งสองคนเราเชื่อนายนี่ I had to, Val. But her sacrifice won't be in vain. I promise you. โอ้โอไอโอเลี้ยงอ้าวยังไม่ตายโดนดูดพลังไปหรือไงวะ I'm so sorry. I didn't mean for this to happen. I didn't mean to do this. ไม่อยากให้เป็นอย่าง It's นี้ all เลย my fault. If I didn't have these stupid powers, you'd be. ฉันมันโง่ I always thought we'd get married and have lots of children. จะแต่งงานกันแล้วยัง He'd มีลู grow ก into a wise old man, and I'd อยู่กันไปจ be น by แก่ his เฒ่า side through the years. That was the future I wanted. อีจะตายเหรอ Hina, no. ไอเวนโอเลี้ยง What does not wait for a lifetime, even if the light of my soul should fade. This love of ours we would never trade, no matter what. Close your eyes, your lips, I'm a memory, a distant thought, yearning to be free, a whisper at your fingertips. Now and for always, now and for always, now and forแม่งเอ้ยพูดไม่ทันขาดคำแม่งว่าแม่งอย่ามีเรื่องเศร้า My, that is quite the quandary. ไอ้ห่าเอ้ย Turned into a core stone? I had noticed when monsters transformed into rocks during fights, but I didn't know it was your doing, Val. You're sitting here feeling sorry for yourself. But Oren isn't the only one to blame for this fiasco. I know. You know? Like you know that it's your whole job to prevent things like this from happening, Mr. Soulguard? Karina, is this really the time? No. She's right. I have no right to call myself a soul guard. You won't even stand up for yourself? Pathetic. How should we proceed? What do you mean? You all still have a duty to fulfill at the Mana Tree. And Val is still charged with protecting the alms along the way. That hasn't changed. ยังต้องวาวก็ยัง With ต้อง the loss ทำหน้า of ที่ the ปกป้อง Alm of Fire, เหล่าอาร์ม the ต่อไป village นะ of Tiania is in แต่เมื่อสูญ grave เสียอาร์มแห่ง danger. ไฟไปแล้ว The หมู่บ้าน longer ที you เนีย hesitate, the wider the damage may สู่ spread. อันตราย But how can I possibly make it to the Mana Tree when I
can't even protect a single จะไป person. ช่วยต้นมานะได้ไงในเมื่อคนคนเดียวยังปกป้องไม่ได้ Karina, leave him be. ปล่อยไปก่อนเถอะตอนนี้ how you feel, มันทำใจก่อน but you're แม่ง only กูว่า pouring ทำใจไม่ได้ salt into the wound at this point. Oh, come on, Morley. Don't tell me you're not mad at Val, too. Of course I am. But yelling at him now won't help. He should have talked to us before taking Hina on this fool's errand. But what's done is done. แม่ง I just don't get it. How could this have happened to Hina? We received word this morning that Dorfer volcano is active. The extent of the damage is not yet known. ภูเขาไฟก็ Eruptions will เกิด scorch ปฏิ the กิริ earth ยา with ปะทุ fire from every fissure. So goes the saying. The village is vulnerable. What about Val? If he quits, will we have to make the pilgrimage to the Mana Tree on our own? A complex conundrum to be sure. I do not think it wise to withdraw with Val in this state. Perhaps I can make Val see reason. All he needs is a nudge in the right direction. Leave this to me. Consider it payment from your assistance with my wrongful imprisonment. Father knows what he's doing. Let him try. Yeah, well, maybe you can knock some sense into that thick head of his. He's suffered enough as it is. I doubt he could handle another blow to his mind or body after what he's been through. สงสัยต้องเดินทางกัน3 คนไปภูเขาไฟแม่งเอ้ยอยู่ๆก็ตุยซะงั้นเอาไง I have พี่ a ว่าว duty to the rest of the alms. They need protection. ฉันต้องปกป้อง They พวก need เขาต้อง me. การฉัน But how can I protect everyone when I'm the reason Hina? ต้องปกป้อง And ทุก how ค do น I even face them? I wish none of this had ever happened. ได้สร้อยฮีน่า Once we get back, if we'd never left the pier, everything would be different. Hina. โทรถูกไปแอร์ไปท่าเรือวะมีไซค์เควสไหมไหนรับซิไหนวะอีน่าอ๋ออยู่นู่น Hi. ส่งเควสกุญแจบ้าน That was a great new experience. ได้เงินเฮ้ยตรงนั้นก็มีเควสที่ส่งส่งเควสแป๊บนึงครับหินาอย่าตายเด้อเอาดีๆมาทำเรื่องนี้วะเฮ้ย If only I didn't have this stupid power. อยากได้พลังบ้าๆนี่หรอก If only. โอ้ลอยอังคาร If only someone else had been chosen as the Soul Guard. Hina, I'm so sorry. ครับเสียใจอย่างยิ่ง There you are, Val. Hard to find a prettier view than the ocean. Calming, too. Feels like your heart naturally matches the rhythm of the waves. I'd find Morley out here when I first took him in. He wasn't used to city life, but he liked the sea. ผมชอบใช้วินิ He เมือง did, huh? ไอ้มอล Back ลี่ then, Morley felt responsible for the fall of Etern. So much guilt for such a small boy. You probably see what I'm trying to get at here. When it got really bad, I would give Morley things to do,
odd jobs, errands, you name it. Whether it was helping with some of the younger children or traveling with me to distant markets, I put him to work, even introduced him to Milpa. Anything to give him a sense of community. I wanted Morley to learn more about himself and find a path of his own. It won't be easy, but you can't let this terrible accident close off your emotions. Sure, you could try to forget all about Hina, your powers, and the part you played in this tragedy, but it would solve nothing. You need to find the courage to face what happened, to face what's in your own heart. My heart? That's why fighting prowess is only a small part of what you need to become a soul guard. What matters most is your heart. And the will to carry on for the sake of a bright future. Although, it's not my place to force Mew into a mission Mew can't stomach anymore. I suppose if you're out of commission, then the Alms will just have to find their own way, by themselves, all on their lonesome. Of course, the road to the Mana Tree is full of monsters and inhospitable terrain, so a soul guard would be useful. But Morley and the others can hold their own against all those ferocious enemies. Probably. Probably? What are you talking about? Karina? This pilgrimage is doomed from the start without our soul guard. So Hina's core stone was stolen. So what? We're just gonna have to steal it back. Without you and Hina's help, I never would have gotten this far in the first place. I won't abandon you both now. Don't forget, you're not just our soul guard, Val. You're our friend and companion. This isn't a journey you have to complete alone. We're in this together. Precisely. I would wish for none other than you to bid us a fond farewell at the end of our arduous adventure. Please find it within yourself to continue this campaign with the rest of us. ไปกับพวกเราเหอะได้โปรด Thank you. All of you. I shouldn't be asking any favors, but Orin has Hina's core stone, and I want to get it back. Will you help me? ไปเอาคอสโตนของฮิน่ากลับมาเราต้องไปเอามา Before we set out, Hina and I decided that if Orin's plan was a bust, we'd like to see this pilgrimage through to the end. It may only be a small piece of her, but I want to bring Hina's core stone to the Mana Tree in her stead. An entity's core stone is its elementary essence. If we convey Hina's to the Mana Tree, we may stave off greater tragedy. You're forgetting that we have no idea where Orin's gone. He could be anywhere in the world by now. He said something about an Elusia Isle, I think. Did you say Elusia Isle? Perhaps luck is on our side today. Elusia is the self-same island where the Mana Tree grows. You're already on your way. As I recall, first we must scale the Dede Cliffs. I have visited the vigilant beast watch who guard the bluff. It was terrifyingly tall. Climb the cliffs? Don't be silly. You can use the jack seed, just like all the other alms. ใช้อะไรวะเนี่ยเมล็ดพืชอะไรวะจาก This special seed can swiftly grow a huge vine, big enough to scale the cliff. It saved the convoys a lot of time and effort on previous pilgrimages. Then what are we standing around here for? Let's go find that lowlife Orin and get Hina's core stone back. The sooner we recover her core stone, the sooner we can continue our campaign to the Mana Tree and prevent any potential disasters.
What about the alms of light and darkness? None have been named arms yet, saying but I'm when weird. they are, I'll send word that they are awaited here in the capital. You can come back and fetch them. Once we're done in เมืองเนี่ยเดี๋ยว Elysia, ค่อยกลับมาใหม่ we'll make sure to come back. It's not that far. As long as I've got Hina's core stone, I can fulfill my duty as the Soul Guard and ทำหน้าที่ safely ของ Soul escort Guard all the alms to the Mana Tree. เออ Looks like we're headed to Elysia Isle. ลูเซียไอแลนด์ Hina, I'll try my best. ชินน่ะฉันจะทำให้ดีที่สุด I'm certain that Hina wasn't the only alm sent on this pilgrimage with misgivings in their heart. The burden is heavy, to be sure. Now it's up to Val and the others to shoulder that burden and carry on. If only there was something else to ease their เรา load. ได้แบกภาระอันใหญ่หลวง What is it, Father? อะไรอะพ่อ My 9 lives flashed before my eyes. I almost sent you all on your way without a proper introduction to my emporium. Your trip will only get tougher from here on out. Make sure you're good and ready before you leave. อะไรวะเนี่ย อ๋อ จอยปาร์ตี้ โอเคเขียนเลยวะพาเลอร์อ๋อ ไอที่เราได้มาจากไอ้นี่ Welcome. นิโคล่าคอยอ๋อแลกได้ยินสปิริตเป็นทอมเบดชูริวเคนปลาของเหรอเนโรเลยเนาะสกิลเบสออฟวินรีดิวดาเมจธาตุลม 10% แสงไฟไม้โอเคนี่สกิลเป็นทอมเบดชูริเคนมีเหรียญอยู่11เหรียญคอนเวิร์ตแรกอ๋อไอพวกนี้แลกเป็นเหรียญได้ใช้ทำอะไรดีวะเพียบเลยนี่หว่าคัมมอนอ๋อคอสโตนอ๋อโอเคคอสโตนสามารถแลกกับเป็นเหรียญได้ ability bait and scepter เพิ่มโจมตีPhysical แล้วก็เวทอ๋อใช้นี่ชิ้นหนึ่งแน่นี่ดีเว้ยเนี่ยเพิ่มทั้งโจมตีเวทและโจมตีธรรมดาคาสไตเพิ่มคาสไต 30% เมื่อ HP เต็มไม่ค่อยดีเพิ่มโจมตีเวท 15% เมื่อ HP 100โอ้ของดีเว้ยอ๋อเอามาแลกได้ถ้าเหลือก็คือแลกเป็นเหรียญไอ้สมัทมีแล้วสไปออกน้ำแข็งมูนสไลด์เป็นสกิลนะยูริงเคียววอเตอร์แก้พิษดาบน้ำแข็งดาบสายฟ้าอุ้ยดาบหินวอเตอร์ดิวิชั่นเวทน้ำลูกโป่งพิษโอแมสซัมมอนคอปเปอร์ไหนอัศวินสีเงินซัมมอนโอ้โหแล้วใบนี่มันไอ้นี่หว่าไอ้กระต่ายกากโอ้เวอร์เยอะนี่หว่าอีนี่น่าสนไว้เนี่ย Weight of Scepter เนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนซื้อ What can I get for you? ซื้ออะไรบ้างซื้อทั่วไปอันนี้แรกสกิลอันนี้น่าสนว่ะ 10% นะไม่ใช่เหรียญอันนี้ของแลฟูเมทันคาเคนแมนทิสนี่บอสนี่หว่าพวกนี้อย่างละหนึ่งไอพวกนี้น่าจะของโหลเห็นนะแลกสกิล
เดี๋ยวค่อยว่ากัน Please come again. เพลินอันนี้มีอะไรไหมไม่มีอะไรอ๋อที่แรกนี่โอเคไปออกจากเมืองเรามีเควส Elusia Isle is still a long way off. I should take stock of my item and gear situation. I can't fail in my soul guard. มันเหลือเควสอันนึงนี่หว่าให้ทำอะไรวะดูดิเควสอะไรเนี่ยตามหาสถานที่โอ้โหลูเซนบีมก็ค่อยว่ากัน Time to get on the road again. เดี๋ยวเราเดินทางอีกแล้ว Okay, everyone. I guess the Dead Cliffs are our first stop. Correct. From Illistana, we must go by way of Arvet's pasture. We should see the cliffs once we cross Dura Gorge. ข้ามไปดูข้า The Beast Watch keeps an eye on the area around the cliffs. Without their protection, the one route to the Mana Tree could be overrun. The Watch is all beast folk like you, right, Morley? In the same way that the Soul Guard always hails from Tiania, the greatest warriors of Aetern are chosen for the Beast Watch ranks. The whole world has their parts to play in the rejuvenation of mana. Now it's time for us to play ours. ยกเว้นช่วยตี Well ต้องมีโซ then, กัส lead the way, Mr. Soul Guard. เชิญเลยครับมิสเตอร์โซกัสต้องคุยไหมครับไปของเขิงไม่ซื้อไปเลยน่าจะไม่มีอะไรต้องซื้อArvet's pasture supplies food to the whole world. Its vast, lush fields are abundantly fertile. Though peaceful now, in the past people fought over this very land. Arvet's war, right? I remember Hina reading historical accounts, and... Hina was quite the ravenous reader, was she not? With pastoral. Just fields and farms as far as the eye can see, huh? A familiar sight. It reminds me of Milpa's ranch. Imagine having to plow this whole vast... The caretakers here rely on the capital and the blessings of the spirit. เซฟก่อนฮินะไม่อยู่แล้วจ้า To cultivate their crops. This feels great. เราต้องไปไหนวะเนี่ยแวะมั่ว Go faster. ไปทูเดทคลิป We will meet again. ไม่ได้ฟันมาหลายช็อตคอนโทรลสอบไม่ได้เล่นหลายวันลืมปุ่มปืนฉีดน้ำไม่หยุดโอ้โหหีบอยู่ด้านล่างมีทางขึ้นไหมนะ Taking this? แหมขึ้นม้ามันน่าจะคล่องกว่านี้นะไม่ต้องข้าม Orin turned out to be the king of jerks. I had wanted to thank him for his help in riding, but as he better hope he never crosses after me. His face will have an unfortunate collision with my feet.
I might have gone a bit overboard. So when exactly did that Arvid's pasture war happen? Historical volumes have been somewhat vague. Let me see. This might be useful. I can do it. Take victory. Get away. This was our victory. Grant me สวย power. งาม Thanks for the pick-me-up. มีอะไรวะฉันไม่เก็บก็เสียดายเนาะหีบแล้วหีบบางทีมันก็มีของดีให้เราอะไรตีมอนนานแล้วแวะสักหน่อยอย่าบอกมีที่ตกปลาเลย This is kind of exciting. This might be useful. Yes. ข้างบนนี่เป็นอะไรวะอุ้ยที่แวะเยอะเหลือเกินขึ้นได้ไหมไม่ได้วะ Was Orin an อ๋อต้องข้ามสะพานไปฝั่งโน้นแล้วอ้อมไป acquaintance of yours? An ally of old, perhaps? Val and Hina met him after they set out. นี่กลัวล่อซื้อแล้วเกิน From what I was able to glean, was rather merciful. Orin took advantage of him. He's a coward and cheat. Ready whenever. This should be the last of it. What? Over already? เรียกมาสู้เลย3 ตัวทำไมมีหีบเปิดจังวะอ๋อย้อนเวลาหีบปั๊บ The flow of time isn't stable here. This is kind of exciting. A rare item. เวปปอนพารามิน่าโอ้รองเท้าต้องเปลี่ยนอาชีพแล้วActivate. Thanks for the pick-me-up. โอเคไถแมปกันครับ Your opponent? ที่เราถอยอยู่ไถ Lucky I didn't ไถ go แม all ปมันจนพอใจแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้ไปต่อนะครับไปต่อกันเถอะพวกเรา I was told once that the area around Dura Gorge hasn't changed much since ancient times. The monsters are formidable too. Don't let your guard down for a moment. Not everyone's perfect like you, Morley. But Hina's here too. Oh, I'm sorry. I didn't mean to. Don't worry about it, okay? ไม่ต้องกังวล Let's ไปหร just อก do our best พู to ดถึง stay ที่หน้า vigilant. Hina would be deeply disappointed in us if we were to Hina incur any injuries. ดูของใหม่ๆดูแลวจอดเหรอโอ้โหเหมือนโซน The moisture in the air is completely absent, but the wind spirits are still present. It's the worst. Val, walk in front of me to block the gusts. Okay. I guess this could count as protecting the alms. We're counting on you, Val. Power of mana!
this whirlwind. เอ้ย How many times have you visited the gorge, ทาง Palomino? เลยวะเนี่ย Not frequently, I fear. Certainly not Happy. often enough to become used to the challenging climate. Let me see. Is this? เฮ้ย ability slot คืออะไร อย่าบอกนะ คนอื่นไม่มีอ่ะไข่แมง โอ้โห ได้คนเดียวอ้าวชิบหาย แจมนี่ครับ ซีซารอตโอ้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้าทำไมแสดงว่าคนอื่นก็ต้องมีด้วยดิ Area Attack 10% ฮิวไม่เอาดาบมืดบ้านไม่คิดัมเมจ15เอามาสายตีล้วนๆโอ้ยดีนะเนี่ยหันหลังมาเห็นพอดีเลยเฮ้ย5 ปี I have to fulfill my duty as a soul guard. Maybe. Command me. Get ready. Thanks. Okay. Take this. Our brawl bore fruit. My thanks. อยู่ตรงไหนวะเนี่ยวิ่งไม่ได้วะ Grizzly. อ้าวทำไมไม่แดดอ่ะทำไมไม่แดด Do not forget to watch your footing, Val. Sorry. Sounds like you're protecting me more than I'm protecting you. Perish the thought. I Oh, merely want still nothing alright. detrimental to befall our defender. โอเคถูกละไปทางนี้ ลุย Take this. Silted boomerang. Take this. Far enough. Okay. อ้าวตายแล้ว Take this. เห็นชื่อม่วงมานึกว่ากิ่ง What did you do for fun as a kid, Palomina? Let me see. นี่ I ของ read เขา and บ้าง reviewed the written word. I learned about flora and fauna. Oh, I would often experiment with different types of tea leaves to create the best blend of flavors. I guess that's about what I'd expect from a childhood spent cooped up in a palace. Got some syrup. This is kind of exciting. Is this? ได้ดาบมอลลี่ ไม่มีอะไรแล้วไปต่อได้ Taking this. ไป Activate. I'm brimming with power. Looks like this will carry me where I need to go. Looks like this will carry me where I need to go. Silted boomerang. Easy. One rival remains. Got it. May this momentum A dead end? No.
I bet the power of wind could help here. Let's ask Silver for some assistance. พาไปไหนวะโอ้โหเรื่องอะไรวะเดียวไปไม่ทั่วเลยเมื่อกี้อยู่นี่โอ้มีหินอยู่ฝั่งโน้นด้วยกลับไปไงกลับไม่ได้ก็ไปกลับไปไม่ได้นะจ๊ะ Quite a difference from the pasture we passed through before, huh? I always consider the changing landscape as another thing to look forward to while traveling. Hina would have loved to see all these places. Let's plan our next เซ move. ฟย้อนกลับไปไม่ได้เลยโอ้ย้อนกลับไปเดินไปนู่นอ๋อย้อนกลับได้อยู่โอเคครับเดี๋ยวพักก่อนครับสวัสดีครับ